Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Amen. Dankeschön. Amen, merci. Comment on dit Amen en français? Amen. Ainsi soit-il. So, bereit? Vous êtes prêts? Wisst ihr, wenn ich nach Hause komme? Quand je rentre à la maison, Ich bin Franzose je suis français und es ist ungefähr 12:30, et à minuit et demi, Midi et demi, à midi et demi, und schließe auf j'ouvre la porte und es kommt ein schöner Geruch runter. et il y a une bonne odeur qui vient à ma rencontre. Ein schöner Braten. Un rôti bien cuit. Dann prophetisch kann ich die Soße schon riechen. Prophétiquement, je sens déjà la sauce. Ist prophetisch. C'est prophétique. Ich kann riechen, Je peux sentir es kommt etwas qu'il y a Gutes. quelque chose de bon qui va venir. Kann man das im Geist auch machen? Et dans l'esprit, est-ce qu'on peut aussi sentir, Wenn du heute Abend da bist si tu es là ce soir oder am Bildschirm, ou devant ta télé, kannst du riechen, dass etwas Gutes kommt. tu peux sentir qu'il y a quelque chose de bon qui va venir. Es gibt Christen, die riechen gar nichts. Il y a des chrétiens, ils sentent rien du tout. Die sagen, mal sehen, Ils disent, on va voir, mal sehen, was kommt. on va voir ce qui se passe. Aber die verlieren ganz viel. Mais ils perdent beaucoup de choses. Wisst ihr, dass die Vorfreude eine große Freude ist? Vous savez que se réjouir, c'est beaucoup de joie déjà. Wenn ich das sagen würde, Si maintenant je te disais, ich lade dich morgen ein, demain je t'invite, ich bin ein guter Hobbykoch j'aime bien cuisiner und ich koche etwas ganz Gutes für dich. et je vais cuisiner quelque chose de très bon pour toi. Hättest du Vorfreude? Est-ce que tu te réjouirais? Ja, seid halt Deutsch. Bon, vous êtes allemand. Weißt du, man kann sich freuen, Vorfreude für etwas. Tu sais, on peut se réjouir de quelque chose. Wenn du Urlaub bestellst, Maintenant tu commandes des vacances. in 3 Wochen gehst du nach Griechenland, Dans 3 semaines, tu vas en Grèce. blauer Himmel, Un ciel bleu, 25 Grad. 25 degrés. Oh, hast du Vorfreude? Est-ce que tu te réjouis? Oder sagst du, schon mal schauen, was ich für Zimmer bekomme? Ou tu dis, ouais, je vais voir quelle chambre je vais avoir. Vielleicht regnet's, Peut-être qu'il pleut, vielleicht streiken die. peut-être qu'ils font grève. Und dann hast du 3 Wochen keine Vorfreude. Alors pendant 3 semaines, tu te réjouis pas. Vorfreude ist eine Kraft. De se réjouir, c'est une puissance. Die Freude am Herrn ist eine Kraft. La joie dans le Seigneur, c'est une puissance. Aber die Vorfreude ist eine Kraft. Mais se réjouir, c'est aussi une puissance. Und jetzt stelle ich euch eine verrückte Frage. Maintenant, je vais vous demander quelque chose d'un peu fou. Kann man zurzeit eine Vorfreude haben? Est-ce qu'en ce moment, on peut se réjouir? Kann man sich jetzt schon freuen für das, eine prophetische Freude? Est-ce que maintenant, on peut avoir se réjouir prophétiquement? Und was? Herr, es kommen gute Sachen Seigneur, il y a de bonnes choses qui vont venir. für mich. Pour moi. Für dich weiß ich nicht. Pour toi, je ne sais pas. Aber für mich kommen jetzt gute Zeiten. Mais pour moi, il y a de très bons temps qui vont venir. Ich habe Vorfreude. Moi, je me réjouis. Ich diene schon 33 Jahre dem Herrn. Ça fait 33 ans que je sers le Seigneur. Aber ich sage euch etwas, Mais je veux vous dire, in den nächsten 10 Jahren dans les 10 ans qui vont venir, werde ich mehr Leute zum Herrn bringen als die letzten 33. je vais ramener plus de gens au Seigneur que les dernières 33 années. Und ich werde mehr Wunder erleben wie die letzten Jahre. Et je vais vivre encore plus de miracles et voir des choses de Dieu que les dernières années. Und ich habe eine Freude in mir Et drin. je me réjouis. Der Verstand Dans ma tête, habe ich noch ein bisschen übrig. il me reste un tout petit peu. Sagt, die Umstände sind katastrophal Les circonstances sont catastrophiques und sie werden noch schlimmer werden. et ça va devenir encore pire. Und mein Geist hat eine Freude. Mais mon esprit se réjouit. Und das ist der Grund, warum ich im Geist leben möchte. Ça, c'est pourquoi je veux vivre dans l'esprit. Wie ist es bei dir? Comment c'est chez toi? Hast du eine Vorfreude, Est-ce que tu te réjouis? was Gott heute Abend machen Ce möchte? que Dieu veut faire ce soir, Die nächste Zeit. les prochains temps. Es wird eine fantastische Zeit kommen für die, die Vorfreude haben. Il y a un temps fantastique qui va venir pour ceux qui se réjouissent.
prophetische Leute, les gens prophétiques, die richtige prophetische Leute, les gens vraiment prophétiques, werden Freude bekommen. ils vont recevoir de la joie. Die, die in der Klagemauer sind, Ceux qui sont devant le mur de lamentation, wahrscheinlich nicht. sans doute pas. Die bejammern, wahrscheinlich nicht. Ceux qui gémissent, sans doute pas. Entscheide dich, Décide-toi diese prophetische Freude zu bekommen. de recevoir cette joie prophétique, Morgens früh de aufzuwachen. te réveiller le matin. Danke, Herr, es kommt eine gute Zeit. Merci Seigneur, il y a un temps merveilleux qui va venir. Die Panzer rollen überall. Les tanks roulent en Die ce moment. Bomben fallen. Les bombes tombent. Oh, es kommt eine gute Zeit für mich. Oui, il y a un temps bon qui va venir pour Weißt du moi. warum? Tu sais pourquoi? Es ist alles im Plan Gottes. Tout ça, c'est dans le plan de Dieu. Es gibt nichts, Il n'y a rien was Gott nicht weiß und was zugesagt hat. que Dieu ne sait pas et qu'il n'a pas autorisé. Der Herr Putin kann nichts machen, wenn Gott es nicht zulässt. Monsieur Poutine ne peut rien faire si Dieu ne l'a pas autorisé. Ich segne dieser Mann. Moi, je bénis cet homme. Verstehst du? Schimpft nicht über ihn. Moi, je ne gronde pas avec lui. Ich weiß ja schon 2-3 Jahre, Moi, je sais, ça fait 2-3 ans, als Covid angefangen hat, quand le Covid a commencé, hat Gott gesagt, das ist nur ein Anfang. Dieu disait, c'est que le début. Ich werde die Welt erschüttern. Je vais ébranler le monde. Es werden schlimme Zeiten Il y a kommen. des temps terribles qui vont venir. Es wird eine Angst über die Erde kommen. Il y a une peur qui va venir sur le monde. Aber die mich kennen, Mais ceux que je connais, die werde ich gebrauchen. ceux-là, je vais les utiliser. Und ich werde sie in dieses Licht, in die Dunkelheit bringen. Et dans ces ténèbres, je vais les ramener à la lumière. Und ich glaube, was Gott mir sagt. Et moi, je crois ce que Dieu me dit. Und ich glaube, was die Bibel sagt. Moi, je crois ce que dit la Bible. Ich glaube nicht das, was die Bildzeitung sagt. Moi, je crois pas ce que le journal il dit. Verstehst du? Tu comprends? Die können schreiben, es ist okay. Eux, ils peuvent écrire des choses, ça c'est ok. Aber ich weiß, was Gott mir gesagt hat. Moi, je sais ce que Dieu m'a dit. Und ich weiß, was die Bibel sagt. Moi, je sais aussi ce que la Bible, elle dit. Jesus wird zurückkommen Jésus va revenir, und eine Gemeinde ohne Runzel, ohne Flecke, eine siegreiche Gemeinde holen. de chercher une épouse sans rides, sans taches, une épouse glorieuse Und et wir sind victorieuse. prophetisch. Et elle est prophétique. Das fängt bei uns an. Ça commence maintenant chez nous. Versteht ihr? Vous comprenez? Eine starke Gebetsgemeinde, Une forte armée de prière die aufsteht. qui se lève. Wir werden eine gute Zeit Et on reinkommen. va avoir un bon temps. Ich möchte euch gern meine Freude weitergeben. J'aimerais bien vous transmettre comme ça ma joie. Fangen. Reçois, attrape. Verstehst du? Es ist kein Platz in diesem Raum für Depressionen. Ici, il n'y a pas de place pour la dépression. Es gibt keinen Platz für Il n'y Ängste. a pas de place pour la peur. Gerd Peter, wo bist du denn? Okay, du musst da einen großen Mülleimer bringen oder eine Tüte, dass wir die Ängste und Depressionen, Sorge reinmachen und rausschmeißen. Ist Alors okay? Peter, il faut que tu ramènes une grande poubelle, il faut qu'on mette toutes les dépressions, toutes les peurs et tout ce qui est négatif là-dedans. Nachher. Après. Jetzt nicht. Nicht. Versteht ihr das? Vous comprenez ça? Wenn du diese Freude nicht hast, Si tu n'as pas cette joie, diese prophetische Freude für die Zukunft, cette joie prophétique de l'avenir, dann hast du nur ein Glauben zum Überleben. alors tu as juste une petite foi pour survivre. Gott hat mich nicht gerufen zum Überleben, Dieu ne m'a pas appelé pour survivre, sondern ich will Leben in Hülle und Fülle haben. mais je veux avoir la vie dans toute sa plénitude. Hülle und Fülle haben. Dans toute sa Ich plénitude. möchte, dass das Leben Gottes sprudelt. J'aimerais que la vie de Dieu explose, sort de moi. Jesus sagt, wer trinkt und esst von mir, der werden Ströme des lebendigen Wassers La rausgehen. Bible dit que Jésus dit que quand je suis avec Jésus, il y a des torrents d'eau vive qui sortent de moi. Morgen Demain, werden einige von euch auf die Arbeit gehen, auch die Zuschauer, im Bus oder in der Bahn. demain, il y en a certains d'entre vous qui vont aller à votre travail ou dans le bus ou ailleurs Und dann denk an mich. et pense à moi. Und dann guck die Leute an. Et alors, regarde les gens. Und du wirst sehen, sie sind voller Sorge, voller Ängste. Ils sont pleins de peur, pleins de soucis. Du kannst heutzutage jeder ansprechen. Aujourd'hui, tu peux parler avec n'importe qui. Jeder wird erzählen über Krieg. Chacun va te parler de la guerre. Und du wirst sagen, ich habe so viel Freude. Et toi, tu vas dire, j'ai tellement de joie. Und wenn du rausgeschmissen wirst, ist okay. Mais si on te jette dehors, c'est OK. Aber die meisten Leute werden sagen, Mais la majorité des gens vont dire, wie kannst du Freude haben? comment est-ce que tu peux être joyeux? Dann kannst du ihm sagen, ich weiß, es kommen gute Zeiten. Et tu peux dire, il y a des temps bons qui vont Gute venir. Zeiten. Des bons temps. Und dann sagt er, wie wissen Sie das? Alors ils disent, mais comment vous savez ça? Gott hat im Gebet mir das gezeigt. Dieu me l'a montré dans la prière.
Und dann werden von deinen Worten Et alors de tes paroles sortent, etwas Übernatürliches il y rauskommen. a quelque chose de surnaturel qui va sortir. Weißt du, wenn wir anfangen, natürlich zu denken, Tu sais, avec notre pensée naturelle, was denken die anderen, qu'est-ce que pensent les autres? dann werden wir nichts erreichen. On va rien atteindre. Deine Worte können übernatürliche Kräfte haben. Tes paroles peuvent avoir une puissance surnaturelle. Wenn du jemand sagst, ich habe Freude, weil im Gebet Gott mir gezeigt hat, Moi, j'ai werden, quand werden tu- von deinen Worten so eine Kraft weggehen, als wäre dein Herz berühren. Ok, je vais le dire en français. Si demain, tu dis à quelqu'un, j'ai de la joie, c'est surnaturel, alors il y a une puissance de toi qui va sortir et ça va toucher le cœur des gens et c'est surnaturel. Sag mal Amen. Amen. Versteht Französisch, fantastisch. Amen. Es ist mir heute Abend so gerade gekommen, es ist diese prophetische Freude, es kommt so eine gute Zeit. Ce soir, j'avais ça en tête. Il y a des temps prophétiques, il y a un temps bon qui va venir. Aber heute Abend möchte ich irgendwo anders anfangen. Mais ce soir, j'aimerais commencer ailleurs. Ich möchte anfangen mit diesem einen wunderbaren Psalm, wie ihr wahrscheinlich alle kennt, Psalm 91. J'aimerais commencer avec ce psaume merveilleux que vous connaissez sans doute tous, le psaume 91. Auf Deutsch ist es ein bisschen ein anderes Wort wie Französisch, aber ich würde gerne das Deutsche nehmen. En allemand, la version est un peu différente que celle en français, mais j'aimerais bien qu'on prenne celle en allemand. Ist nur ein Wort. C'est juste un mot. Wer unter dem Schirm des Höchsten wohnt, bleibt im Schatten des Allmächtigsten. Donc en allemand, c'est dit celui qui habite sous le parapluie du Très-Haut et à l'ombre du Tout-Puissant. Wer unter dem Schirm des Höchsten ist, Celui qui est sous le parapluie du Plus-Haut, der wird im Schatten des Allmächtigsten sein. il va être à l'ombre du Tout-Puissant. Kannst du dir vorstellen, Est-ce que tu peux imaginer, in die Bibel steht geschrieben, dans la Bible il est écrit, dass der Schatten von Petrus Menschen geheilt hat. que l'ombre de Pierre a guéri des personnes. Es waren viele Kranke, die sind nicht so gelegen. Il y avait beaucoup de malades, ils étaient comme ça, alignés, couchés. Petrus geht vorbei, Pierre passe, hat nicht gebetet, il n'avait pas prié. sein Schatten hat die Menschen geheilt. Son ombre a guéri les malades. Wow, welcher Mann Gottes. Quel homme de Dieu. Was muss der Schatten Gottes sein? Qu'est-ce que doit être l'ombre de Dieu? Kannst du dir sowas vorstellen? Tu peux imaginer ça? Der Schatten Gottes ist da. L'ombre de Dieu est là. Wer unter dem Schirm des Höchsten ist, Qui est sous ce parapluie, ce parasol du Très-Haut? der ist unter dem Schatten des Allmächtigsten. Il est sous l'ombre du Tout-Puissant. Was ist das für ein Schirm? Qu'est-ce que c'est ça comme parasol? Die Psalmen muss man immer im Geist, im Neuen Testament verstehen. Il faut toujours, dans l'Ancien Testament, qu'on comprenne ça dans l'esprit pour le Nouveau Es ist Testament. ein geistlicher Schirm. C'est un parasol spirituel. Und der Schirm ist nicht deine Religion. Et ce parasol, c'est pas ta religion. Ich habe letztes Mal jemanden gefragt, J'ai une fois demandé quelqu'un, glauben Sie an Jesus Christus? est-ce que vous croyez en Jésus-Christ? Sagt man, ich bin katholisch. La personne dit, je suis catholique. Okay. Ok. Die Antwort hat man nicht gelangt. La réponse ne me satisfaisait pas tout à fait. Und dann sage ich ihm, bist du sicher, dass die Geschichte von Jesus eine reale Geschichte ist, dass real Wunder und Menschen geheilt hat? Je lui demande, est-ce que tu es sûr que l'histoire de Jésus, elle était réelle, qu'il a vraiment guéri des malades? Er war ein bisschen unsicher. Il était plus tout à fait sûr. Sagt er vielleicht. Peut-être. Dann sagst du, glaubst du, dass Jesus heute das noch machen kann? Et tu demandes, mais est-ce que tu crois que Jésus peut faire ça encore aujourd'hui? Glaubst du, dass Jesus wieder zurückkommt? Est-ce que tu crois que Jésus va revenir? Dann guckt er mich an. Alors il me regarde. Sind Sie von einer Sekte? Est-ce que vous êtes d'une secte? Das ist Glaube der Religion. Ça, c'est la foi de la religion. Wer unter dem Schirm des Höchsten Qui est sous ce parasol du plus haut? ist keine Religion, C'est pas une religion, keine Denomination, pas une dénomination, keine Gemeinde, pas une église, kein Pastor. pas de pasteur. Nicht mal der Martin. Même pas Martine. Er sagt mal Amen, Martin. Ja, ja, Wow, ja. Amen, Martine. Dieser Schirm Ce parasol, ist auch kein Leistungsschirm. c'est pas non plus un parasol avec qu'on fait des efforts. Ja. Du musst nichts leisten. T'as pas besoin de faire quelque chose.
Wenn du denkst, du leistest etwas und dann bist du unter dem Schirm Gottes, Quand tu penses qu'il faut faire des activités, faire quelque chose, alors que tu es sous ce parasol, dann bist du im Alten Testament wieder. alors tu es de nouveau dans l'Ancien Testament. Im Neuen Testament ist der Schirm keine Leistung, Dans le Nouveau Testament, ce parasol, c'est pas une activité, sondern es ist der Schirm der Gnade. mais c'est ce parasol de la grâce. Was bedeutet Gnade? Qu'est-ce que ça signifie, la grâce? Jesus hat alles vollbracht für dich und für mich. Jésus a tout accompli pour toi et pour moi. Vor 2000 Jahren hat er die Worte ausgesprochen, es ist vollbracht. Il y a 2000 ans, il a exprimé ces mots, tout est accompli. Und dann gab es ein neuer Regenschirm, Et ein alors, Schirm. il y a eu un nouveau parasol, l'arc-en-ciel. Non, non. Es gibt ein neuer Schirm, Il y a un nouveau parasol. Parapluie. Parapluie. Es gibt einen Schirm Il y a un parapluie der Gnade de la grâce und des Glaubens. et de la foi. Gnade hast du durch Glauben. La foi, La grâce. la grâce, tu l'as par la foi. Die Gnade bekommt man, wenn man es glaubt. La grâce, on la reçoit quand on la croit. Das kannst du mit dem Verstand nicht kapieren. Tu peux pas comprendre ça avec ta tête. Du brauchst Offenbarung. Il faut que tu aies une révélation. Jesus hat alles vollbracht für mich. Jésus a tout accompli pour moi. Er hat meine Sünde zugedeckt. Il a couvert mes péchés. Er hat mich Il gerufen. m'a appelé. Er liebt mich für das, was ich bin. Il m'aime pour ce que je suis. Und wenn du unter diesem Regenschirm bist, Et quand tu es sous ce parapluie, dann bist du unter diesem Schirm des Höchsten. alors tu es sous cette couverture du plus haut. Und du bist gesegnet Et tu es béni. und bist geschützt. Et tu es protégé. Und dann bist du im Schatten des Allmächtigen. Alors tu es à l'ombre du Tout-Puissant. Wow. Kannst du dir das vorstellen? Morgen gehst du spazieren und du betest. Tu peux imaginer, demain tu te promènes, tu pries, Und der Schatten Gottes ist auf deinem Leben. et l'ombre du Très-Haut est sur ta vie. Weißt du, wenn der Schatten Gottes da ist, Tu sais, quand l'ombre du Tout-Puissant est là, traut sich keine dämonische Macht in deine Gegenwart zu kommen. il n'y a aucune puissance démoniaque qui ose venir dans ton entourage. Der Schatten Gottes auf deinem Leben. Quand l'ombre du Tout-Puissant, Der Schatten von Petrus war so stark. l'ombre de Pierre était tellement forte, Aber der Schatten Gottes ist 1000-mal stärker. mais l'ombre du Tout-Puissant est 1000 fois plus Und forte. ist über dir. Elle est sur toi. Okay, wenn du unterm Schirm des Höchsten bist Ok, si toi tu es sur le parapluie du Très-Haut und im Schatten des Allmächtigsten, et sous l'ombre du Tout-Puissant, was kommt dann? qu'est-ce qu'il y a après? Dann steht geschrieben, Alors il est écrit, der spricht zum Herrn. lui parle au Seigneur. Er betet nicht, er spricht zum Il Herrn. ne prie pas, il parle au Seigneur. Ist es ein Unterschied? Est-ce qu'il y a une différence? Beten ist, Prier, c'est bitte, bitte könntest du mir geben. s'il te plaît, peux-tu me donner? Bitte, bitte könntest du mir geben. S'il te plaît, peux-tu me donner? Sprechen ist was anderes. Parler, c'est autre chose. Wenn ich sage, kannst du die Tür aufmachen oder mach das und jenes, ist eine andere Ebene. Quand je dis maintenant ouvre la porte ou fais ceci, cela, c'est un autre niveau. Der spricht zum Herrn. Il parle au Seigneur. Was sagt er? Qu'est-ce qu'il dit? Ich lese es dir gerade vor. Meine Zuflucht und mein Burg, mein Gott, ich vertraue auf ihn. Denn er rettet mich von der Schlinge des Vogelstellers und vom Verderblichen der Pest. Mon refuge est ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Er spricht und er proklamiert, du bist mein Schutz. Il parle et proclame, tu es ma protection. Du wirst mich schützen. Tu vas me protéger. Du bist mein Fels. Tu es mon rocher. Er sagt nicht bitte, bitte, Il ne dit pas s'il te plaît, er spricht zum Herrn. mais il parle au Seigneur. Und das ist eine andere Ebene des Glaubens. Et ça, c'est un autre niveau de la foi. Und es ist, glaube ich, wichtig, dass man von der Ebene des Betens in die Ebene manchmal des Sprechen kommen. Et je crois que c'est un autre niveau qu'on passe du niveau de la prière au niveau de on parle avec Dieu. Es gibt eine schöne Proklamation. Il y a une belle proclamation. Jesus Christus, du bist Herr. Jésus-Christ, tu es Seigneur. Und jedes Knie wird sich Et beugen. tout genou s'agenouillera. Amen. Amen. Es gibt manchmal Sachen, die wir aussprechen. Il y a des choses parfois qu'on exprime.
Das Blut Jesus reinigt uns von jeder Sünde. Le- Das aussprechen. Le sang de Jésus nous purifie de tout péché. Il faut l'exprimer. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir lernen manchmal das Aussprechen wieder. Et je crois que c'est de nouveau important qu'on réapprenne à de nouveau à exprimer les choses. Ich habe schon gesagt, David sagt nicht, Gott gibt mir Licht, J'ai déjà une fois dit, il dit pas, David dit pas, donne-moi la lumière, sondern Gott sagt, du bist mein Licht. mais David dit, tu es ma Du lumière. bist mein Tu Licht. es ma lumière. Ich habe so einen kleinen Witz gehört J'avais entendu une petite blague und ich denke immer an diesen Bibelvers dann. et je pense toujours à ce verset. In der Psychiatrie Dans la psychiatrie, wollten 2 Männer ausbrechen il y a 2 hommes qui voulaient s'évader. und die macht die Mauer 5 Meter hoch. Et le mur avait 5 mètres de haut. Und einer sagt dem anderen, heute Nacht, wenn es ganz dunkel ist, Et il a dit à l'autre, cette nuit, quand il fait tout sombre, strahle ich mit der Taschenlampe auf die Mauer avec ma lampe de poche, je vais comme ça aller en direction du mur, comme ça, allumer la lumière. ja, so einen Strahl machen. Comme ça, il y a un rayon de lumière, comme ça, avec la lampe de poche. Du kannst auf diesem Strahl hochlaufen, Et alors, tu vas marcher sur ce rayon de lumière über die Mauer. au-dessus du mur. Und der andere sagt, nee, ich bin doch nicht verrückt. Alors, l'autre dit, non, je suis donc pas fou. Wenn ich in der Mitte bin, machst du das Licht aus. Quand je suis au milieu, tu vas éteindre la lampe de poche. Und dann falle ich runter. Et après, je tombe. Und der war gar nicht so verrückt. Il n'était pas tellement fou. Weißt du, wenn du betest, Herr, bitte schön, gib mir Licht. Si tu sais, si tu pries comme ça, s'il te plaît, Seigneur, donne-moi la lumière. Lieber Gott, gib mir Kraft. Non, donne-moi la force, Seigneur. Wie viel willst du haben? Combien en veux-tu? Weiß nicht, 2 Kilo. Je sais pas, 2 kilos. David sagt, du bist mein Licht, du bist meine Kraft. David dit, tu es ma lumière, tu es ma force. Problem gelöst. Problème réglé. Amen. Amen. David sagt, du bist meine Vergebung. David dit, tu es mon pardon. Er sagt nicht 10-mal im Tag, vergib mir, Herr, vergib mir, vergib mir. Il dit pas 10 fois par jour, pardonne-moi Seigneur, pardonne-moi Seigneur, pardonne-moi Seigneur. Sondern er hat die Vergebung in sich drin Mais il a le pardon en lui. und er spricht sie aus. Et il l'exprime. Der wie unter dem Schirm des Höchsten sitzt, Celui qui est sous la protection du plus haut, der spricht, il der parle. bettelt nicht, Il ne mendie der pas, jammert nicht il ne gémit pas, und der spricht. mais il parle. Und ich glaube, wir können in diese Ebene reinkommen, Et je crois qu'on peut rentrer dans ce niveau-là wo wir sprechen. où on parle. Wenn du Befreiungsdienst machst, Quand tu fais de la délivrance, kannst du sagen, tu peux dire, lieber kleiner Teufel, kannst du rausgehen? s'il te plaît, petit diable, tu peux sortir? Bitte, bitte geh raus. S'il te plaît, Oder sors. kannst du sagen, in Jesu Namen raus. Ou tu peux dire, au nom de Jésus, sors. Du sprichst. Parle. Manchmal, wenn ich im Heilungsdienst bin, Parfois, quand je suis dans un culte de guérison, dann spreche ich. alors je parle. Geist der Schwachheit, du gehst raus in Jesu Namen. Esprit de faiblesse, tu sors au nom de Jésus-Christ. Schmerz und Krankheit, du gehst in Jesu Namen. Douleur et maladie, tu sors au nom de Jésus. Wie kann man so Sachen machen? Comment est-ce qu'on peut faire ces choses? Ein Mann hat mir gesagt, Un homme avait dit, Piero, du bist stolz, das kann man nicht machen. Pierrot, tu es orgueilleux, ça on peut pas faire. Gott sagt, Gott allein heilt. Il est dit que Dieu seul guérit. Gott hat gesagt, du sollst heilen. Dieu a dit, toi, tu dois guérir. Das hat er gesagt. Ça, il l'a dit. Geh hin in alle Welt, verkündige das Evangelium. Allez dans le monde entier, proclamer la parole. Hat er gesagt, betet für die Kranke oder heilt die Kranke? Est-ce qu'il a dit prier pour les malades ou guérissez les malades? Was sagt die Bibel? Qu'est-ce que dit la Bible? Wir müssen lernen, in manchen Situationen zu sprechen, Il faut que dans certaines situations, on apprenne à parler, zu proklamieren. à proclamer. Du bist Herr. Tu es Seigneur. Und jedes Knie wird sich beugen. Tout genou s'agenouillera. Es hat eine Kraft. Ça a une puissance. Und ich glaube, das ist so wichtig, wer unter dem Schirm ist, Et je crois que c'est important, celui qui est sous le der parapluie, Schirm der Gnade, le parapluie de la der grâce, Schirm des Glaubens. le parapluie de la foi, Du bist im Schatten Gottes sous l'ombre du Très-Haut. und da kannst du anfangen zu sprechen. Et alors tu peux commencer à parler. Und er sagt wunderbare Sachen in Il diesem. dit des choses Psalm merveilleuses drin. dans ce psaume. Es ist fast übertrieben. C'est presque exagéré. Er sagt dort wenn 1000 einer Seite fallen und 10.000 zur Rechte, du wirst stehen bleiben. Que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne resteras pas atteint, tu resteras debout. Und dann sagt er sogar, denn er bietet seine Engel für dich zu bewahren, auf alle deine Wegen, auf den Händen zu tragen,
sie dich, damit deine Füße nicht ein Stein stoßen. Car il ordonnera à ses anges de te garder de toutes tes voies. Il te portera sur les mains de peur que ton pied ne heurte comme contre une pierre. Er kommt in die Ebene hinein, Il arrive au niveau wo er nicht mehr betet. où il ne prie plus. Herr, schützt mich. Seigneur, protège-moi. Oh Herr, das ist die Situation. Oh Seigneur, tu vois la situation. Und er kann Angst haben, sondern er hat keine Angst. Il peut avoir peur, mais il n'a pas peur. Er proklamiert verrückte Sachen. Il proclame des choses folles comme Es ça. gibt Engel, Il y a des anges die tragen mich. qui me portent. Dass nicht mal meine Füße anstoße an Steine. Ne laisse pas mes pieds cogner contre les pierres. Weißt du, dass der Teufel Steine auf deinen Weg legt? Tu sais que le diable met des pierres sur ton chemin Und das tut weh. et ça fait mal. Hast du schon mal richtig dein Zeh angerennt am Est-ce Stein? que tu as une fois vraiment cogné ton orteil à une pierre? Das ist der Grund, warum ich keinen Flipflop mehr anziehen. C'est la raison pourquoi je mets plus de claquettes. Das tut weh. Ça fait mal. Verstehst du? Tu comprends? Hast einen blauen Zeh. Alors tu as un doigt de pied tout bleu. Und Gott sagt, oder der David sagt, er wird Engel schicken, die dich tragen. Wenn ein Stein kommt, tragt er dich drüber und du merkst es gar nicht. Et David dit alors Dieu va te porter quand il y a une pierre, il va te porter par-dessus, tu le remarqueras même pas. Weißt du, wenn du auf diese Ebene Tu kommst, sais, quand tu arrives à ce niveau-là, wirst du keine Zeit mehr verlieren für dich, tu ne vas plus perdre de temps pour toi-même, sondern du wirst noch beten für das Reich Gottes. mais tu vas que prier pour le royaume de Dieu. Es gibt Christen, die verlieren so viel Zeit für sich selbst. Et il y a des chrétiens, ils perdent tellement de temps à s'occuper d'eux-mêmes. Jeden Tag beten sie für den Schutz fürs Auto, für was nicht was. Und sie beten, ich kann das gar nicht vorstellen, ich habe beschlossen, es interessiert mich nicht mehr. Et il y a tellement de chrétiens, ils prient pour tellement de choses pour eux, la protection à la voiture, d'autres choses, la famille. Et moi, j'ai décidé que je priais plus pour ces choses-là. Weil der Herr hat gesagt, trachte nach meinem Reich und ich werde dir alles geben, was du brauchst. Parce que le Seigneur a dit, cherche d'abord le royaume de Dieu, le reste, je te le donnerai. Ich möchte in die Ebene kommen, wo ich jeden Morgen den Sieg Gottes proklamiere. J'aimerais arriver au niveau, tous les matins quand je me réveille, je vais proclamer la victoire du Seigneur. Die Bibel steht geschrieben im Epheserbrief, Dans la Bible, il est écrit dans Éphésiens dass die Gemeinde que l'Église im Teufel und in der unsichtbaren Welt, in den Dämonen, den Plan Gottes erklärt. que l'Église explique au diable et aux puissances démoniaques le plan de Dieu. Ja, ich sage es öfters dem Teufel. Moi, je le dis souvent au diable. Teufel, Allô, Satan, die Erweckung wird kommen. le réveil va venir. Die Erweckung kommt. Le réveil vient. Manche Dämonen sind schon depressiv. Il y a certains démons qui sont déjà dépressifs. Verstehst du? Die Dämonen sind gestärkt, wenn du eine Klagemauer bist. Les démons sont fortifiés quand toi tu es au mur de Ein lamentation. wunderbares Gefühl. Oh, ist das gut. C'est un sentiment merveilleux. Oh, Manche Kirchen, wenn sie Gebetsveranstaltungen haben, certaines églises, quand ils ont des réunions de prière, halt machen die Dämonen Party. alors il y a les démons qui font des fêtes. Oh, ist das schön. Oh, c'est beau. Oh, jammern die. Oh, qu'est-ce qu'ils Oh, haben wir gémissent. gut gearbeitet. Oh, ils ont bien bossé. Ich möchte das Evangelium verkündigen, den Plan Gottes verkündigen, diese dämonische Welt. Moi, j'aimerais proclamer la puissance de Dieu dans le monde. Als ich das erste Mal in die Schweiz gekommen bin zum Predigen, Lorsque j'étais venue en Suisse pour prêcher la première fois, hat mich ein bekannter Pastor eingeladen. il y avait un pasteur connu qui m'avait invité. Ich habe ihn nicht gekannt und er hat mich nicht gekannt. Moi, je ne le connaissais pas, lui, il ne me connaissait pas non plus. Dann hat er mich abgeholt Il m'avait accueilli, cherché, und ich saß in seinem Auto donc j'étais assis dans sa voiture und es ging ihm gar nicht gut. et il n'allait pas bien du tout. Ich habe morgens gebetet, Le matin, moi, j'ai prié, über was soll ich predigen? de quoi je devais prêcher, Und der Herr hat gesagt, über Erweckung. et le Seigneur me dit du réveil. Ich habe ihm nichts gesagt. Et j'ai rien dit. Und dann im Auto fängt er an, seinen Frust rauszulassen. Et là, dans la voiture, il commence à exprimer toutes ses frustrations. Dass es so Prediger gibt, die glauben an Erweckung, Là, il y a des prédicateurs, ils croient au réveil, die wollen nur das Geld von den ils veulent Leuten. que l'argent des gens, Es gibt keine Erweckung. il n'y aura pas de réveil, Es wird ein großer Abfall kommen. il y a une grande chute qui va venir. Und er hat seinen ganzen Frust im Auto rausgelassen. Et toute sa frustration, là, dans la voiture, il l'a exprimée. Ich war so froh, dass er mich nicht gefragt hat, über was ich predigen werde. Et j'étais tellement heureux qu'il ne m'a pas demandé sur quoi je vais prêcher. Das war mein erster Dienst in der Schweiz. Ça, c'était mon premier ministère, là, quand j'ai servi en Suisse. Und dann saß der, Et alors, il était assis, wie ich angefangen habe zu quand predigen, j'ai commencé à prêcher, vor mir. là, devant moi.
und guckte mich immer an. Et il me regardait toujours. Und ich guckte zufälligerweise ein bisschen anders. So. Et comme ça, par hasard, je regardais toujours dans une autre direction. Und ich fange an zu predigen über Et Erweckung. je commençais à prêcher du réveil. Über Erweckung. Du réveil. Boah, und es kam eine Salbung der Et il Erweckung. y a une onction du réveil qui est arrivée. Und plötzlich fingen an Zeichen und Wunder zu Et geschehen. tout d'un coup, il y a des signes et des miracles qui arrivaient. Wow, und ich war drin. Et ouais, j'étais dedans. Und es war mir egal, was er denkt. Et ça m'était égal ce qu'ils pensaient. Und plötzlich war es da. Et tout d'un coup, c'était là. Und dann kommt eine Frau nach vorne, das war die erste. Et il y a une femme qui vient devant, tout d'un coup, c'était la première. Die war ganz aufgeregt. Elle était toute excitée. Und sie hat die Bibel offen. Et elle avait la Bible ouverte. Und es war voller Goldpaillette. Et c'était plein de petites paillettes d'or. Und sie war total bewegt und sagte mir, ist das von Gott? Et elle était vraiment touchée. Et elle me dit, est-ce que ça, c'est de Dieu? Ist das von Gott? Est-ce que ça, c'est de Dieu? Und ich habe gesagt, frag diese Pastor. Alors je disais, demande ce pasteur. Die war nicht von der Gemeinde. Cette dame n'était pas de cette église-là. Ich wusste es nicht. Moi, je ne le savais pas. Und dann geht sie zu diesem Pastor Alors mit der elle Bibel. va chez ce pasteur. Und es waren bestimmt Goldpaillette von 3 Zentimeter drin. Et il y avait sans doute des paillettes à peu près de 3 cm. Und die Frau war in ihrem Herz so stark berührt. Et cette femme, elle était tellement touchée dans son cœur. Und dann sagt sie, Pastor, Et elle disait, pasteur, das war auf den Psalm 23 draufgelegt. c'était collé sur le psaume 23. Und sagt, Pastor, Et elle disait, pasteur, während der Predigt ist es draufgefallen. c'est comme ça pendant la prédication, c'est tombé comme ça dans ma Bible. Ist das von Gott? Est-ce que ça, c'est de Dieu? Und ich habe da so seitlich rübergeschaut. Et j'ai regardé comme ça dans sa Und der direction. Pastor guckt das Ding an Le pasteur regarde ça. und ich spürte, was in ihm passiert ist. Et je sentais ce qui se passait en lui. In meine Kirche Dans mon église, fangen an Zeichen und Wunder und Gold. il y a des signes et des miracles qui se passent et de l'or qui tombe. Und dann guckt er so eine ganze Weile an. Er zeigt es in seiner Frau. Et longuement, alors il regarde ça, il montre ça à son épouse. Und dann sagt er dieser Frau, Et alors il dit à cette femme, das ist von Gott. ça c'est de Dieu. Und die Frau, weißt du, was die sagt? Et tu sais ce qu'elle dit, la femme? Dankeschön, Pastor. Merci, merci monsieur le pasteur. Ich habe keine Gemeinde, ich komme jetzt zu dir. Je n'ai pas d'église, je vais venir chez vous. Weißt du was? Und wir sind der Pastor nicht beste Freunde geworden. Et tu sais, le pasteur là et moi, on est devenus meilleurs amis. Und ich habe bestimmt 20 Mal bei ihm gepredigt. Et j'ai sans doute prêché 20 fois chez lui. Und es kamen viele Menschen, Zeichen und Wunder sind geschehen. Et il y avait beaucoup de monde qui venait, beaucoup de gens, il y a beaucoup de miracles et des signes qui s'étaient passés. Heute ist er beim Herrn, Aujourd'hui, cet homme est chez le Seigneur, aber das ist Gott. mais ça, c'est Dieu. Du musst proklamieren. Il faut que tu proclames. Ich proklamiere Erweckung, Moi, je proclame le réveil. weil ich weiß, es wird kommen. Et je sais que ça va venir. Und vor dass Erweckung Et kommt, bien, avant que le réveil vienne, wird der Teufel auch probieren, Erweckung zu machen. le Satan va aussi essayer de faire du réveil. Und das ist gerade dran. Et il est en train, Durch Krankheit, durch Pandemie, durch Kriege. par les maladies, la pandémie, les guerres. Weißt du, dann wird diese Erweckung vom Teufel auch da sein. Alors ce réveil du diable va aussi être là. Und dann müssten sich die Menschen entscheiden, Et alors les hommes, les femmes doivent se décider. glaube ich an die Erweckung vom Teufel oder die Erweckung von Gott. Est-ce que je crois au réveil du diable ou est-ce que je crois au réveil de Dieu? Es gibt so Geschichten in der Bibel. Il y a comme ça une histoire dans la Bible. Elia auf dem Berg Karmel. Élie sur le mont Carmel. Die Hälfte vom Volk La wusste moitié. nicht, Baal oder Gott Israel. La moitié du peuple ne savait pas si c'était Baal ou le Dieu d'Israël. Und da kam diese Elia. Et alors, c'est Élie qui est venu. Und dann war diese Konfrontation. Et il y avait cette confrontation. Diese Elias, C'est Élie. Gott wird sie wieder rufen. Dieu va de nouveau les appeler. Dich. Toi, Die Salbung des Elias wird kommen. cette onction d'Élie va revenir. Und dann wird diese Konfrontation stattfinden. Et alors, cette confrontation va avoir lieu. Glaubst du an die Pläne vom Teufel, Est-ce que tu crois au plan du diable, dass alles kaputt geht? que tout va se casser, Oder dass Erweckung kommt? ou que le réveil va venir? Wenn du betest, Quand tu pries, was betest du? qu'est-ce que tu pries? Angst? La peur? Oh Gott, schütz mich. Oh Dieu, protège-moi. Oder glaubst du, proklamierst du Erweckung? Ou est-ce que tu proclames le réveil? Was betest du? Qu'est-ce que tu pries? Was sprichst du aus? Qu'est-ce que tu exprimes? Was kommt noch? Diese Sprechen, diese Proklamation, was kommt danach? Qu'est-ce qui vient après que tu dises, que tu exprimes?
Prophetisch. Le prophétique. Prophetisch ist nicht einfach etwas aussprechen, Le prophétique, c'est pas simplement parler, dire quelque chose, sondern es fängt an, unter diesen Schirm zu gehen. mais ça commence par aller sous cette protection, ce parapluie de Dieu. Du bist in der Gnade drin. Tu es dans la grâce. Du brauchst nichts machen, er hat alles gemacht. Tu n'as pas besoin de faire quoi que ce soit. Il a tout fait. Und dann gehst du von Gebet in die Proklamation. Et alors de la prière, tu passes à la proclamation. Und öfters gehst du ins Prophetische hinein. Et souvent, tu rentres alors dans le prophétique. Wenn du anfängst zu proklamieren, Et quand tu commences à proclamer, die Erweckung kommt. le réveil vient. Tausende werden sich bekehren zu Jesus Christus. Des milliers de personnes vont se convertir à Jésus-Christ. Jedes Knie wird sich Tout beugen. genou fléchira. Die Stadien werden sich füllen mit Anbetungsgottesdiensten. Les stades vont se remplir avec des cultes d'adoration. Zeichen und Wunder werden Des geschehen. signes et des miracles vont se produire. Leute werden sich auf der Straße massenweise bekehren. Les gens vont se convertir par masse, par milliers dans les rues. Wenn du anfängst, diese Sache zu proklamieren, Quand tu commences à proclamer ces choses, dann wirst du anfangen, prophetisch zu sehen in die Zukunft hinein. et alors tu vas voir prophétiquement, tu proclames prophétiquement, tu vas le voir tout ça. Und ich glaube, das ist die Zeit, Et moi je crois que c'est le temps wo die Fürbitter où les intercesseurs unterm Schirm sein werden. vont être sous ce parapluie de Dieu. Sie unter diesem Schirm sein der Gnade. Ils vont être sous ce parapluie de la Und grâce. sie werden anfangen, Sachen Ils auszusprechen. vont commencer à exprimer des Zu choses, proklamieren. à proclamer des choses. Dann werden sie anfangen zu sehen im Et alors ils Geist vont commencer à für die voir Zukunft. de l'avenir. Und jetzt möchte ich dich fragen, Et maintenant je veux te demander, stell dir vor, du nimmst dir Zeit, morgen früh um 10 Uhr zu beten. maintenant imagine demain matin tu prends le temps à 10 heures pour prier. Wenn du prophetisch in die nächsten 3 Jahre reinschauen könntest, würdest du anders beten? Si toi prophétiquement tu pouvais voir les 3 ans qui viennent, est-ce que tu prierais autrement? Du weißt ganz genau, die nächsten 3 Jahre, wie Gott das machen und das machen, mit dir, in deinem Land, in deiner Gemeinde, in deiner Stadt. Tu sais très bien, par exemple, dans les 3 prochaines années, Dieu va faire ça et ça dans ta ville, ça et ça dans ton église, ça et ça dans ton travail et tout. Würdest du gern so beten? Est-ce que tu aimerais bien prier comme cela? Sehen. Voir comme ça? Sehen, wie dein Mann kommt. Voir comme ton mari vient? Oder andere Ou Sachen. d'autres choses? Sehen, was Gott aus deinem Leben vorhat. Voir ce que Dieu a prévu dans ta vie. Du wirst ganz anders beten. Tu vas prier complètement différent. Zurzeit beten wir En ce moment, on prie das, was jetzt ist ce qui est maintenant und das die Vergangenheit, wie dich beeinflusst hat. et c'est le passé qui t'influence. Aber wir beten ganz wenig prophetisch, Mais on prie pas beaucoup prophétiquement. weil wir auf der untersten Ebene stehen geblieben Mais sind. on reste comme ça au niveau le plus bas. Ich weiß, Moi, je sais, es kommen Zeiten, ich will es mal so sagen, ein Teil Erweckung vom Teufel. je peux dire qu'il y a une partie du réveil du diable qui va venir. Der weiß, dass seine Zeit gezählt ist. Il sait que son temps est compté. Er ist wie ein Löwe, ein schreiender Löwe, wie seine Beute sucht. Il est comme un lion rugissant qui cherche sa proie. Und er möchte töten. Il veut tuer. Er ist voller Hass. Il est plein de haine. Das ist, was zur Zeit gerade geschieht. Ça, c'est ce qui se passe en ce moment. Und Gott braucht Menschen, Et Dieu a besoin de personnes die prophetisch sehen. qui voient prophétiquement. Was hat Gott vor in dieser Zeit? Qu'est-ce que Dieu a prévu dans ces temps? Was hat Gott vor? Qu'est-ce que Dieu a prévu? Stell dir mal vor, Imagine, ich würde dir eine Brille geben je te donnerai des lunettes. und du kannst bis 5 Jahre in die Zukunft Tu schauen. peux voir avec les lunettes 5 ans dans l'avenir. Willst du eine haben? Tu en veux une? Und wenn du diese Brille hättest, Si tu avais ces lunettes, ich kann dir sagen, du würdest ganz anders beten. tu prierais tout à fait différemment. Aber Gott möchte uns in diese Ebene bringen, Mais Dieu voudrait nous amener dans ce niveau, bis unter der Gnade. juste sous la grâce. Du musst nichts leisten. Il ne faut pas que tu fasses quelque chose. Es gibt kein Verdammnis. Il n'y a pas de Du condamnation. brauchst keine Ängste zu Tu n'as haben. pas besoin d'avoir de peur. Und du fängst an zu Tu proklamieren. commences à proclamer. Ich liebe diese Proklamation. Moi, j'aime cette proclamation. Wenn 10.000 zur Linken und 1.000 zur Rechten fallen, ich bleib stehen. Quand il y a 10 000 qui tombent à ma droite, 1000 à ma gauche, moi, je reste debout. Verstehst du? Du Das sind so comprends? Proklamationen. Ça, c'est comme ça des proclamations. Und wenn du anfängst zu proklamieren Et quand tu commences à proclamer und die Pläne Gottes les plans de Dieu, und Erweckung,
le réveil. Und dann geht dieser Nebel, Et alors ce brouillard, geht weg. il s'en va, Stück für Stück. petit à petit. Und du fängst an zu sehen. Et tu commences à voir. Und du wirst prophetisch. Et tu deviens Du wirst prophétique. prophetisch. Tu deviens prophétique. Es gibt zurzeit schon einige Propheten. En ce moment, il y a déjà certains prophètes. Ich habe gerade heute Morgen einer gehört von Frankreich. Ce matin, j'en ai entendu un de France. Und der hatte Prophetie gehabt. Il avait une prophétie. Und es ist ein bisschen, auf Französisch ist das Wort Ende und Hunger dasselbe. Das heißt faim. Faim bedeutet auf Ja. Französisch, Donc, en français, la faim veut dire avoir faim et la faim. Voilà. faim ist fertig und Ende das andere ist Hunger. et Hunger. Voilà. Ok. La faim et la faim. C'est la même chose. Ich möchte, dass das Franzose auch verstehen. Und dieser Prophet hat das Wort gehabt, Ce prophète avait ce mot. es wird das Ende von Amerika sein. Ça va être la fin de l'Amérique. Und ich sagte, das kann es nicht sein. Et je disais, ça peut pas se passer. Und er sagte, nein, das ist nicht das Ende, sondern das bedeutet Hunger. Et il dit, ce ne sera pas la fin, quand c'est terminé, mais sa fin, c'est la fin, avoir envie de manger. Und er sagt, es wird Hungersnot kommen, sogar nach Amerika. Il va y avoir un manque de nourriture, même en Amérique. Es wird so Unruhe geben, Il y aura tellement de troubles dass Supermärkte geplündert werden, que les supermarchés vont complètement être dérobés. dass die ganze Versorgung manchmal so abgebrochen wird. Que les filières qui pourvoient les supermarchés, ça va être brisé. Und Leute On werden va plus- aggressiv werden. Les gens vont devenir agressifs. Und ich kann es fast nicht glauben. Et je ne peux pas croire cela. Und der hat mir gesagt, Et le Seigneur m'a dit, die Welt wird erschüttert werden. le monde va être ébranlé. Es wird erschüttert werden. Il va être ébranlé. Aber die, die unterm Schirm sind, Mais ceux qui sont sous ce parapluie, im Schatten des à Allmächtigen, l'ombre du Tout-Puissant, die werden sprechen. lui, eux vont parler. Der Sieg Gottes, La victoire de Dieu, die Erweckung. le réveil. Meine Frage, Ma question, bist du unter diesem Schirm? est-ce que toi, tu es sous ce parapluie? Oder hast du immer noch Probleme mit Verdammnis? Ou est-ce que tu as un problème de condamnation? Du bist nicht gut genug. Tu n'es pas assez bon. Du bist ein Versager. Tu es quelqu'un qui réussit Du pas. bist un nicht loser. intelligent genug. Tu n'es pas assez intelligent. Du hast nicht studiert. Tu n'as pas étudié. Oder bist du unter diesem Schirm der Gnade? Et tu es sous ce parapluie de la grâce. Gott liebt dich, so wie du bist. Dieu t'aime comme tu es. So wie du bist. Comme tu es. Und dann fängst du an zu sprechen zum Herrn. Et alors tu commences à parler au Seigneur. Dein Reich komme. Que ton règne vienne. Dein Wille geschehen. Que ta volonté soit faite. Im Himmel, Au ciel, auf meine Erde, sur la terre, in meinem Herzen drin. dans mon cœur. Du fängst an, Sachen zu sprechen. Tu commences à exprimer des choses. Deine Gebetsgewohnheiten werden sich verändern. Tes habitudes de prière vont changer. Es gibt Zeiten, wo Gott mich in Städte schickt Il y a des moments où Dieu m'envoie dans des villes, und ich weiß nicht, was ich beten mais je ne soll. sais pas ce que je vais prier. Aber dieses Gebet habe ich immer auf Lager. Mais cette prière, je l'ai toujours. In der Straße, wo ich gerade laufe, Cette rue où je marche juste là, dann proklamiere ich es immer. je proclame toujours ça. Dein Reich komme, Que ton règne vienne. dein Wille geschieht. Que ta volonté soit Im faite. Himmel, Au ciel, in dieser Straße. ici sur cette terre, Jedes sur Knie, cette rue. jedes Knie wird sich beugen. Tout genou fléchira. Dein Wille geschieht. Ta volonté soit faite. Dein Wille geschieht. Ta volonté soit faite. Und ich fange jetzt an, einfach so proklamieren. Et je commence juste à proclamer comme ça. Und dann gibt es Momente, wo dieser Nebel weggeht. Et alors, il y a ces moments où ce brouillard s'enlève. Und dann fange ich an zu sehen, die Straße, Et alors, je vois alors dans ces rues, wie Gott sie sieht. je vois ces rues comme Dieu les voit. Wie Gott sie sieht. Comme Dieu les voit. Als Erweckung in Schottland war, Quand il y avait le réveil en Scotland, Écosse, Écosse, und in Irland, en Irlande, und das war eine Zeit, wo es ganz, ganz viel Alkoholiker gab. Die Kneipen waren immer voll. il y avait un temps où tous les bistrots étaient complètement remplis. Dann kam die Erweckung. Et le réveil est venu. Und dann waren die Kneipen leer Et après, les bistrots étaient vides, und die Kirche voll. mais les églises remplies. Kannst du so etwas sehen? Est-ce que tu peux voir quelque chose comme ça? Ich war vor einiger Zeit in einer Insel, die heißt Marie-Galante. Il y a un certain temps, j'étais sur une île, Marie-Galante. Und es ist eine Insel, wo
30 bis 40% da wiedergeboren sind und in die Kirche gehen. Et sur cette île, il y a entre 30 à 40% des gens là-bas sont nés de nouveau et vont dans les églises. Und ich bin dann am Sonntagmorgen, hat mich der Pastor mitgenommen. Et le dimanche matin, le pasteur m'a emmené là-bas. Und ich sah auf der Straße überall Leute mit weißer Hemd, Krawatte und eine Bibel in der Hand. Et dans la rue, je voyais partout des gens avec des chemises, cravates et leur Bible sous le bras. Es war so viel wie Freitagabend. C'était autant que le vendredi soir. Und ich fragte den Pastor, Et je demandais au pasteur, sind das von deiner Gemeinde? ils vont dans ton église? Nein, nein, eine andere. Non, non, dans une autre. Da wieder Leute. Et là encore des gens. Sind es deine? C'est les tiens? Nein, hat er gesagt, bei uns gibt es hunderte Gemeinden. Non, non, chez nous, il y a des milliers d'églises. Ich sah dieses Bild von mir am Sonntagmorgen, wo alle Leute in die Gemeinde laufen. Et je voyais le dimanche matin, cet dimanche, tout le monde comme ça qui va à l'église. Weißt du, dass die Anderszeit auch prophezeit? Tu sais que la fin des temps prophétise aussi? Vor 20 Jahren Il y a 20 ans, war der größte Geschäftsmann von der Schweiz. le plus grand des hommes d'affaires en Suisse, Ein okkulter Mann. c'était un homme occulte. Hat prophezeit am Radio. Il a prophétisé à la radio. Er hat gesagt, ich prophezeie. Je prophétise. In 10 Jahren Dans 10 ans, wird in der Schweiz en Suisse und in Europa et en Europe, mehr Leute ins Fitnessstudio gehen sonntags als in Kirche. il y a plus de gens qui vont aller dans la salle de sport qu'à l'église. Das hat mich tief getroffen, Ça m'avait profondément touché. weil ich wusste, das ist eine Prophetie, Parce que je savais que c'était une prophétie, nicht von Gott. pas de Dieu. Und weißt du was, er hat heute 10-mal recht bekommen. Et aujourd'hui, c'est vrai qu'il a 10 fois raison. Die Fitnessstudios sind jeden Sonntagmorgen alle voll. Toutes les salles de sport, tous les dimanches matins sont remplies. Es ist nicht falsch, Fitness zu machen. C'est pas faux de faire du sport. Aber was ist das für ein Land, wo vielleicht 95% interessiert ist von Fitness und vielleicht 2% in die Kirche gehen? Mais qu'est-ce que c'est comme pays où 95% des gens vont plutôt à la salle de fitness, salle de sport, et 2% vont à l'église. Aber heute, Mais aujourd'hui, vor euch, devant vous, möchte ich prophezeien. j'aimerais prophétiser. Die Zeit wird bald kommen, Le temps va venir wo die Kirche sich füllen werden. où les églises vont se remplir. Wo Sonntagmorgen 2, 3 Gottesdienste stattfinden Où werden, le dimanche matin, 2, 3 cultes vont avoir lieu. weil Leute Gott suchen werden. Parce que les gens vont chercher Dieu. Weil Leute Gott suchen werden. Parce que les gens cherchent Dieu. Möchtest du die bekommen? Est-ce que tu voudrais les recevoir? So eine Brille, wie du siehst im Voraus. Comme ça, des lunettes où tu vois dans l'avenir. Da musst du anfangen zu prophezeien, Alors il faut que tu commences à prophétiser, proklamieren à proclamer unter diesem Schirm der Gnade. sous ce parapluie de la grâce. Ich würde gern das, was heute Abend machen, J'aimerais ce soir praktizieren. qu'on le fait, qu'on pratique. Hast du Sehnsucht nach sehen, wie die nächsten Jahre sein werden für dich? Est-ce que tu as soif de voir comment vont être les 10 ans qui viennent pour toi, Für deine Kinder? pour tes enfants? Hast du Sehnsucht danach, Est-ce que tu as soif de cela? prophetisch zu proklamieren, De proclamer prophétiquement, prophetisch zu beten? de prier prophétisement. Weißt du, die Bilder, die wir heute am Fernsehen gesehen Tu haben, sais, les images qu'on a vues aujourd'hui à la télé von Ukraine, de l'Ukraine, da beten viele Leute. il y a beaucoup de gens qui prient. Sogar Ungläubige fangen an zu beten. Même les incroyants commencent à prier. Aber es hat wenig Kraft. Mais ça n'a pas beaucoup de puissance. Ich möchte, dass wir prophetisch beten. J'aimerais qu'on prie prophétiquement. Was alles Gott geplant hat da drin. Tout ce que Dieu a prévu avec tout ça. In jeder Situation Dans toute situation, hat Gott einen Plan. Dieu a un plan. Und der interessiert mich. Et c'est ça qui m'intéresse. Ich möchte nicht auf die Umstände schauen. J'aimerais pas regarder aux circonstances. Wir leben in einer furchtbaren guten Zeit. On vit dans un terrible bon temps. Auch du zu Hause, Aussi toi, chez toi à la maison, du kannst die Predigt hören. tu peux entendre cette prédication. Du kannst sogar denken, vielleicht interessant. Tu peux dire c'est peut-être intéressant, Aber es hat keine Kraft, mais ça n'a pas de puissance. wenn du es nicht glaubst und umsetzt. Si tu ne le crois pas et que tu mets en action. Komm, wir stimmen auf. Venez, levons-nous.
Ist etwas hier heute Abend? Il y a quelque chose qui est là ce soir. Etwas, was mit dir arbeiten möchte. Quelque chose qui voudrait travailler avec toi. Etwas, was ich über dich legen möchte. Quelque chose qui voudrait se poser sur toi. Etwas, wie sagt, ja, ich möchte mit dir arbeiten. Quelque chose qui dit oui, je veux travailler avec toi. Ich möchte Partnerschaft mit dir haben. J'aimerais être ton partenaire. Etwas, was so wie der Schatten Gottes ist. Quelque chose qui est comme ça, comme l'ombre de Dieu. Aber bei dir zu Hause Aussi chez toi, à la maison, ist etwas da. il y a quelque chose qui est là. Das möchte ich so auf dich legen. Ça voudrait se poser sur toi. Ich möchte mit dir zusammenarbeiten. Il voudrait travailler avec toi. Etwas, was stärker ist als Gefühle. Quelque chose qui est plus fort que les sentiments. Etwas, wie kommt vom Glauben. Quelque chose qui vient de la foi. Etwas, was dir sagt, ich meine dich. Quelque chose qui dit oui, je veux toi, je parle à toi. Ich rufe dich. Je t'appelle. Ich möchte dich salben. J'aimerais te oindre. Dass du lernst zu proklamieren. Que tu apprennes à proclamer. In die unsichtbare Welt reinzureden. À parler dans le monde invisible. Sachen auszusprechen. À exprimer des choses. Die Kraft bekommen. Qui reçoivent de la puissance, de la freisetzen. force. Que tu libères. Ich möchte also, dass wir einige Sachen miteinander machen. J'aimerais qu'on fasse certaines choses ce soir ensemble. Ich werde es einmal auf Deutsch aussprechen Je vais une fois le dire en allemand und dann werdet ihr es nachsprechen. et après vous allez le répéter, Proklamieren. proclamer Und dann werde ich es auf Französisch machen. et après je vais le faire en français. Ich habe so den Eindruck heute Abend, J'ai l'impression ce soir, dieser Satz ist ganz stark in mir drin. cette phrase est très forte en moi. Ich werde sie jetzt aussprechen einmal Je vais l'exprimer une fois und dann kannst du es ein zweites Mal aussprechen mit mir. et après tu peux le répéter avec moi. Und du auch, Et wenn du toi zu Hause aussi, bist. à la maison, chez toi. Okay, bereit? Prêt? Die Gefängnisse gehen auf. Die Gefängnisse. Les prisons vont s'ouvrir. Les prisons vont s'ouvrir. Gefängnisse gehen auf. Les prisons vont s'ouvrir. Les prisons vont s'ouvrir. Die Gefangenen werden frei. Die Gefangenen werden frei. Die Gefangenen werden frei. Wow. Les prisonniers vont être libres. Prisonniers vont être libres. Les prisonniers vont être libres. Les prisonniers vont être libres. Ich möchte, dass du siehst, J'aimerais que tu vois dass in der unsichtbaren Welt que dans le monde invisible, Gefängnisse aufgehen que les prisons s'ouvrent und dass Gefangene frei werden. et que les prisonniers sortent, sont libérés. Es sind so viele Menschen, wo ihr Geist eingesperrt ist. Il y a tellement de personnes où leurs esprits sont enfermés. Auch Christen, Aussi des chrétiens, auch geistliche Leiter. aussi des leaders spirituels. Der Teufel hat einige gefangen, Satan a attrapé certains d'eux in Gefängnisse gebunden et il les a liés avec des prisons und sie werden frei werden. et il va les libérer. Es wird Befreiung geschehen. Il y a la libération qui va se passer. Prophetische Befreiung. Une libération prophétique. Gott sagt, wenn du das proklamierst, Dieu dit, si tu proclames cela, wenn du es regelmäßig machst, si tu fais ça régulièrement, wird Gott der geistliche Schlüssel geben Dieu va te donner des clés spirituelles und du wirst aufschließen. et tu vas pouvoir ouvrir. Und du wirst Autorität Tu bekommen. vas recevoir de l'autorité Und du wirst sehen, et tu vas voir wie plötzlich Menschen zu Gott zurückkommen. tout d'un coup comme des gens reviennent vers Dieu Und sie werden selbst Befreier werden. et ils vont être eux-mêmes des libérateurs. Befreier werden. Ils vont être des libérateurs. Ich sag's nochmal, komm, spreche es nochmal mit. Je dis encore une fois, répétez encore.
Gefangene werden frei. Gefängnisse gehen auf. Jetzt. In Jesu Namen. Amen. Toi qui es français, tu peux le répéter à la maison que les portes vont s'ouvrir, les prisonniers vont être libérés. Proclame-le à la maison chez toi. Les portes vont s'ouvrir. Les prisonniers vont être libérés. Répète-le. Les portes vont s'ouvrir, les prisonniers vont être libérés. Ich möchte, dass du im Moment deine Hände streckst, so Gott. J'aimerais un moment que tu élèves tes mains vers Dieu. Es ist so wie in der unsichtbaren Welt, C'est comme si dans le monde invisible, dass etwas aufgeht. il y a quelque chose qui s'ouvre. Der Teufel wird seine Beute loslassen. Le diable va lâcher sa proie. Er wird loslassen. Il va lâcher. Er wird loslassen. Il va lâcher. Und hör zu, Et écoute, du darfst jetzt Gott sagen, tu as le droit maintenant de dire à Dieu, ich werde ein Befreierin oder Befreier werden. je vais être un libérateur, une libératrice. Ich werde. Je vais. Wow. Du wirst niemals mehr beten an der Klagemauer, Tu ne vas plus jamais prier devant le mur de lamentation, sondern du wirst so wie eine Elia sein. mais tu vas être comme un Élie. Du wirst durch die Straße gehen Tu veux aller dans les rues und du wirst proklamieren. et tu vas proclamer. Du wirst proklamieren. Tu vas proclamer. Und es wird so wie Gott der Schlüssel wird geben. C'est comme si Dieu te donnait des clés. Weißt du, die Gefängnisse sind auf verschiedene Ebenen. Tu sais, les prisons, ce sont à différents niveaux Und du wirst Schlüssel bekommen in verschiedene Ebenen. et tu vas recevoir des clés pour les différents niveaux. Und du wirst eine Befreierin sein. Tu vas être une libératrice. Und Gott sagt dir, du wirst Befreiung singen sogar. Du wirst sie singen. Seh dich wie zu Hause rumlaufst und du wirst Befreiung in die unsichtbare Welt reinsingen. Und Gefängnisse werden aufgehen. Und der Teufel muss sie loslassen. Muss sie loslassen. Wir werden eine Armee der Befreier und Befreierin On sein. va être une armée de libérateurs et de libératrices. Weißt du, du hast in deinem Leben so viele Gefängnisse gesehen. Aber der Herr sagt, du wirst diese Schlüssel bekommen. Und die Kette werden weggehen. Du wirst sie entbinden. Du wirst manchmal Leute sehen, wie ihr am Bett liegen und du siehst, wie die Dämonen sie quälen. Und dann wirst du anfangen, nicht für die Leute, sondern du wirst anfangen, die unsichtbare Welt proklamieren. Teufel, du lässt den Mann los. Du lässt dieses Kind los. Du lässt die Leute los. Und da wirst du sehen in den Augen von den Leuten, dass die Gefängnisse aufgegangen sind. Befreier, Befreierin. Bah. Ich weiß nicht, atme mal ein, Je sais pas pourquoi, mais inspire voir. so wie die Herrlichkeit Gottes kommt. C'est comme si la gloire de Dieu venait. Vielleicht haben wir heute Abend angefangen mit der Ebene 0 Peut-être que ce soir, on a commencé au niveau 0 und jetzt sind wir hochgeklappt. et maintenant on est monté. Und die geistliche Luft ist besser da oben. Et là en haut, dans l'air spirituel, là en haut, c'est meilleur. Vater, und du wirst deine Kinder heilen von jeder Form des Schmerzes. Du wirst sie heilen. Dass sie Lust hat zu fliegen. Zu fliegen. Und der Geist des Todes wird nicht mehr probieren, das Schatten über dich zu machen, sondern der Schatten des Allmächtigen wird über dein Leben sein. Wow. Komm, atme es ein. Inspire encore profondément. Bleib in der Gegenwart Gottes. Reste dans la présence de Dieu. Sing mal ein bisschen, Chante voir un peu d'eau, ein bisschen prophetisch für die Menschen. prophétiquement, pour les gens. Aus deiner Dunkelheit wird Licht, De tes ténèbres sortiront la aus lumière. deinem Schmerz De ta douleur, wird Heilung, la guérison. aus deiner Angst De ta peur,
mit Freude, de la joie, denn du bist parce que tu es mein Kämpfer. mon battant, mon guerrier. Oh, du bist mein Kämpfer. Oh, tu es mon battant. Und ich salbe dich Et je te oins mit meinem Freudenöl. Mit meinem Freudenöl. avec mon huile de joie. Und Türen gehen auf. Les portes s'ouvrent. Und Türen gehen auf. Et les portes s'ouvrent. Oh, du wirst den Himmel sehen. Du wirst den Himmel sehen. Tu vas voir le ciel. Oh, du wirst den Himmel sehen. Tu vas voir le ciel. Du wirst ihn sehen. Tu vas le voir. Denn die Türen gehen auf. Parce que les portes vont s'ouvrir. In die Himmelswelt. Dans le monde du ciel. So freue dich. Oh, réjouis-toi. Freue dich. Réjouis-toi. Unfruchtbare. Toi, infertile, fertile. Freue dich. Réjouis-toi. Freue dich. Réjouis-toi. Ich spüre gerade im Geist. Je sens dans l'esprit, Ich sehe gerade im Geist, je vois maintenant dans l'esprit, wie Engel in diesen Raum kommen. comme des anges viennent maintenant dans la salle. Und viele von diesen Engeln haben einen Mantel in der Hand. Et beaucoup d'anges d'entre eux ont un manteau dans la main. Und sie möchten heute Abend diesen Mantel auf jemand legen. Et ils voudraient poser ce manteau sur quelqu'un. Ein Mantel der prophetischer Befreier. Un manteau qui fait un libérateur prophétique de toi. Ich weiß, dass Gott heute Abend Menschen ruft. Je sais que ce soir, Dieu appelle des personnes. Und du weißt ganz, ganz tief, Et tu sais tout au fond de toi, das ist deine Hauptberufung, c'est ton appel principal eine Befreierin, d'être une libératrice, ein Befreier, d'être un libérateur, Gefängnisse aufzuschließen. d'ouvrir les portes des prisons. Es ist wichtiger als jeder Dienst in der Gemeinde. C'est plus important pour toi que n'importe quel ministère dans l'Église. Und du suchst keine Ehre von Leuten, Tu ne cherches pas la gloire des gens, aber du weißt, was es ist, gefangen zu sein. mais tu sais ce que c'est d'être emprisonné. Du weißt, was es ist. Tu sais ce que c'est. Und Gott sagt, ich möchte dich befreien. Et Dieu dit, je veux te Ich libérer. will dich befreien. Je veux te libérer. Ich will dich als Befreier rufen. Je veux t'appeler en tant que libérateur. Hörst du, wenn du das bist, Et si tu es cette personne, heute Abend hier, ce soir ici, wenn du weißt, dass Gott heute Abend dich ruft, si tu sais que ce soir Dieu t'appelle, komm jetzt nach vorne. viens maintenant devant. Komm nicht, weil jemand kommt und weil du gesegnet willst werden, Ne viens pas parce que quelqu'un vient ou parce que tu veux être béni, sondern komme, mais viens wenn du weißt, dass Gott dich ruft. parce que tu sais que Dieu t'appelle. Ruft dich. Il t'appelle. Ruft dich. Il t'appelle. Ein Befreier zu sein, D'être un libérateur, eine Befreierin, d'être une libératrice, Gefängnisse aufzuschließen. d'ouvrir les portes des prisons, Leute, die gefangen sind, des gens qui sont emprisonnés, in die Freiheit zu bringen. de les emmener dans la liberté, Eine Autorität zu de bekommen. recevoir une autorité, Zu sprechen zu den Mächten der de Finsternis. parler aux puissances des ténèbres, Im Teufel zu sagen, de dire au diable, lass los, lâche, lass los, lâche, lass los. lâche, Lass die Gefangene frei. lâche les Lass die prisonniers, Gefangene frei. lâche les prisonniers. Okay. Sind Engel da? Il y a des anges qui sont là. Die möchten heute Abend Ils voudraient ce soir so einen Mantel auf dich legen. poser un manteau sur toi, Der Befreiung. un manteau de libération, Befreierin. de libératrice. Empfang es. Reçois maintenant. Merke dir dieses Datum. Note-toi la date. Heute Abend. Ce soir, Hat dich Gott nicht lang gerufen, Dieu ne t'a pas seulement appelé, sondern er gibt dir eine Autorität. mais il te donne une autorité. Eine Autorität. Une autorité. Eine Il Autorität. te donne une autorité In der unsichtbaren Welt dans le monde invisible zu sprechen, de parler, zu proklamieren. de proclamer. Ich sag noch etwas.
Je dis encore quelque chose. Der Teufel wird dich hassen. Le diable va te haïr. Du nimmst ihm seine Beute weg, Tu lui prends sa proie, aber es ist dir egal. mais c'était égal. Du bist unter dem Schirm. Toi, tu es sous le Du parapluie. bist unter dem Schirm. Tu es sous le parapluie. Ah, es ist hier. C'est là, Es ist hier. c'est là. Es kommt über dich. Ça vient sur toi. Es kommt aber jetzt. Ça vient sur toi maintenant. Komm, atme es nochmal ein. Viens, inspire encore. Der Eindruck, es kommt so wie Herrlichkeit. J'ai l'impression qu'il y a comme la gloire qui vient. Einige können so wie diese Parfüm riechen. Il y en a certains qui peuvent comme sentir ces parfums. Dieser Mantel Ce manteau, hat einen Geruch. il a un parfum Weißt du warum? Der kommt vom Himmel. qui descend du ciel. Und einige von euch können ihn riechen Et jetzt. certains d'entre vous peuvent sentir. Ist jemand da, du spürst so wie gebrannte Karamell. So Il y a etwas. quelqu'un qui sent comme du caramel un peu brûlé comme ça. Wow. Ist jemand da, du so wie Zitrone. Il y a quelqu'un, tu sens un peu comme du citron. Ist die Herrlichkeit Gottes. C'est la gloire de Dieu. Denk dran, im Himmel riecht es besser wie auf Erde. Pense au ciel, ça sent meilleur que sur la terre. Empfange gerade jetzt. Reçois maintenant. Ist jemand hier, du hast schon seit deiner Kindheit, Il y a une personne qui est là et dans ton enfance, seit deiner Kindheit hast du eine starke Skoliose. depuis ton enfance, tu as une forte scoliose. Jemand wie da irgendwo ist, gerade Quel- vor mir. Quelqu'un qui est là devant Ist man moi, Und der Herr sagt mir, es ist keine normale Skoliose, sondern es ist ein Fluch mais le Seigneur me dit c'est pas une scoliose C'est normale, flou, c'est une ouais. malédiction der Hexerei, de la sorcellerie, wo der Feind schon als Kind où l'ennemi déjà en tant qu'enfant dich umbringen wollte, voulait te tuer weil wusste, dass du auch Befreierin werden parce qu'il willst. savait que tu serais une libératrice aussi. Und Vater, ich befehle in Jesu Namen, Et Seigneur, je ordonne au nom de Jésus dass jeder Schatten der Hexerei que toute ombre de la sorcellerie weggeht jetzt. s'en va maintenant. Wo in deinem Leben so viele Sachen falsch gelaufen sind, Où il y a tellement de choses dans ta vie qui n'ont pas correctement fonctionné. ich zerbreche es in Jesu Moi, Namen. je brise ça au nom de Jésus. Hexerei wird loslassen La sorcellerie va lâcher und du wirst diese Schlüssel et bekommen. tu vas recevoir ces clés. Und du wirst manchmal bis in die Unterwelt gehen, Et aufschließen. parfois, tu vas parfois aller dans le monde souterrain pour ouvrir les portes. Du weißt, was Gott meint. Tu comprends ce que Dieu veut Du weißt dire. es. Tu comprends. Die Zeit der Rache hat angefangen, sagt der Le Herr. temps de la vengeance a commencé, dit le Seigneur. Hat jetzt angefangen. Ça a commencé maintenant. Es ist jemand da, du hast gerade so wie eine so Art Zerklage vom Kopf, etwas gerade wie dein Kopf so einpresst. Tu as quelque chose dans ta tête comme ça, quelque chose qui serre ta tête comme ça, devant. Vielleicht schon der ganze Mittag. Peut-être que déjà toute l'après-midi aujourd'hui. Wer ist denn diese Qui Person? est cette personne? Wink mir mal, es ist jemand da, wie eine Zerklage da im Il y a comme Kopf ça, hast. une dépression comme ça sur ta tête, fort. Mehrere Leute da, Il y a plusieurs personnes qui sont là. ist auch ein Zeichen der Hexerei, C'est aussi un signe de la sorcellerie. die dich beeinflussen möchte und hast manchmal auch Migräne. Ce qui voudrait t'influencer aussi, qui te donne des migraines aussi. Und Gott sagt, das ist auch ein Gefängnis. Et Dieu dit ça aussi, c'est une prison. Und der Herr sagt, ich möchte dich jetzt befreien. Le Seigneur dit, je veux te libérer maintenant. Das Gefängnis der Migräne und das, was im Kopf ist, muss weggehen in Jesu La Namen. prison de la migraine doit s'enlever maintenant, doit sortir de prison maintenant. Und du, wie gerade zuschaust zu Et Hause, toi qui regardes à la maison maintenant, ich spreche jetzt in Jesu Namen je brise maintenant au nom de Jésus Befreiung. la libération. Befreiung. La libération. Ich spreche es aus in Jesu Namen, sei frei. Je l'exprime au nom de Jésus, sois libre. Ich sehe gerade, wie dir vor dem Fernseher etwas weggeht. Je vois que Dieu est devant ton écran et quelque chose s'enlève de toi. Es geht weg. Ça disparaît. Auch jemand, die ganz starke Magenschmerzen hat, den ganzen Tag Il y a schon aussi quelqu'un qui a mal à l'estomac déjà toute la journée. zu Hause. Chez toi à la maison. Es geht jetzt weg. Ça s'en va maintenant. Du spürst sogar, wie etwas von der Magen hochkommt. Tu sens maintenant aussi quelque chose monte comme ça de ton estomac. Es geht weg von dir. Ça sort de toi. Es geht gerade raus von dir. Ça sort de toi. Es geht jetzt raus. Ça sort. Es ist, jemand hat einmal etwas zu essen oder zu trinken gegeben Quelqu'un t'a une fois donné quelque chose à manger ou à boire. und es war besprochen. Et on l'avait parlé dedans. On a mis des paroles dedans. Mutti,
maudit. Und da, wie du es gegessen und getrunken hast, ist das in dich Et hineingegangen. là où tu l'as mangé ou bu, c'est rentré en toi. Und seither hast du Et Magenschmerzen. depuis, tu as mal au ventre. Und jetzt ist es weg. Et maintenant, c'est parti. Es ist weg von dir. C'est parti de toi. Es ist weg von dir. C'est parti de toi. Ich weiß nicht, ob es hier ist oder zu Hause ist. Je ne sais pas si c'est ici ou à la maison. Es ist jemand hier. Du wirst, wenn du heute Abend in den Spiegel schaust, Et il y a quelqu'un qui est là et qui, quand ce soir tu regardes dans ta bouche, du wirst 2 Goldzähne haben. tu vas avoir 2 dents en or. Du bist jemand, wie Angst hat vom Zahnarzt. Tu as peur du dentiste Und Gott wird dir diese Zeichen der Liebe schenken. et Dieu va te faire ce cadeau d'amour. Es sind 2 Goldzähne in der Mund drin. Il y a 2 dents en or dans ta bouche. Gott hat sie gefüllt mit Gold. Dieu les a remplis avec de l'or. Es ist die Zeit, wo Wunder geschehen. C'est le temps où des miracles se font. Es wird kommen. Ça va venir. Komm, atme es gerade mal ein. Inspire encore maintenant. Du kannst etwas riechen, es ist etwas vom Himmel. Tu peux le sentir, c'est quelque chose du ciel qui est là. Die Bibel sagt, La Bible dit, wir sollen unsere Sinne verändern. il faut qu'on renouvelle nos sens. Und das bedeutet, du sollst manchmal geistliche Sinne bekommen. Ça veut dire que parfois il faut que tu aies des sens spirituels. Du sollst anfangen, Gott zu hören. Il faut que tu entendes Dieu. Du musst riechen können im Geist. Il faut que tu commences à sentir dans l'esprit. Du musst manchmal sprechen Parfois parler im Geist. dans l'esprit. Wir sollen unsere Sinne Il verändern. faut qu'on renouvelle nos sens. Unsere Sinne verändern. Renouveler nos sens. Es ist eine neue Zeit. C'est un temps nouveau. Es ist eine neue C'est Zeit. un temps nouveau. Wow. Ich möchte sagen, alle, die zuschauen, J'aimerais dire que tous ceux qui regardent, und du hast die Möglichkeit tu as la possibilité, und du hast Lust zu kommen, et si tu as envie de venir, du bist willkommen. tu es bienvenu. Du darfst kommen. Tu as le droit de venir. Freitagabend, Samstagabend, Sonntagabend. Vendredi soir, samedi soir, dimanche soir, Du kannst kommen. tu peux venir. Es wird stärker werden, jeden Tag ein Ça va Stück. devenir de plus en plus fort chaque soir. Gott liebt die Befreier. Dieu aime les libérateurs. Gott liebt die Befreierin. Dieu aime les libératrices. Wow, atme es noch ein. Inspire encore un moment. Es ist jemand hier, du hast mehrere Brüche, Knochenbrüche im Gesicht gehabt. Ich weiß nicht, ob es schon ein Unfall oder was es war. Jemand, wie da ist. Il y a quelqu'un qui est là, qui avait plusieurs fractures dans le visage. Wer ist denn das? Da ist jemand da. Il y a quelqu'un qui est là. Leg mal deine Hand gerade drauf. Mets voir ta main dessus. Vater, ich möchte, dass du jetzt alles, was hier kaputt war, Seigneur, j'aimerais maintenant que tout ce qui était cassé, dass du es heilst. que tu le guérisses. Dass jeder Knochen, Que chaque os, auch was die Ärzte nicht mal gesehen haben, aussi ce que les médecins n'ont même pas vu, dass du es jetzt berührst. que tu touches maintenant. Dass das Öl der Heilung fließt. Que l'huile de guérison coule maintenant. In deinen ganzen Kopf hinein. Sur toute la tête, In jeder Knochen. dans chaque os. Gott sagt, du wirst dieses Öl lieben. Dieu dit, tu vas aimer cette huile. Und du wirst mit diesem Öl arbeiten. Et tu vas travailler avec cette huile. Du wirst arbeiten mit diesem Tu Öl. vas travailler avec cette huile. Und das Öl wird durch deine Hände fließen. Et cette huile va couler de tes mains. Dann jahrelang hast du diese Sehnsucht, Menschen zu heilen. Ça fait des années que tu as cette envie de guérir les gens. Aber jetzt werde ich dir das Öl schenken, sagt der Herr. Et maintenant, je vais t'offrir cette huile, dit le Seigneur. Eine ganz einfache Art wirst du die Hände auflegen Dans une façon toute simple, tu vas imposer les mains und du wirst Wunder sehen. et tu vas voir des miracles. Wunder. Des miracles. Wow. Ist gerade noch jemand hier, wie Il y a quelqu'un qui est là seit 2, encore. 3 Tagen hast du stark gelitten an Nackenschmerzen. Ça fait 2-3 jours que tu as mal dans la nuque. Ich vermute, dass es Arthrose ist. Je pense que c'est de l'arthrose. Leg mal deine Hand da drauf. Mets voir ta main dessus. Wow. Danke, Herr. Du kennst ihr Herz. Ich möchte, dass Heilung geschieht. Dass die Müdigkeit weggeht, auch die Kopfschmerzen, die manchmal da sind. Wo sie denkt, ich zweifelt an die Liebe Gottes.
Heute Abend gib ihr einen Vorschuss auf ihr Konto. Ja, es ist da. Kannst du anfangen, den Nagel zu bewegen. Danke, Herr, dass du Gott der Wunder bist. Merci que tu es le Dieu des miracles. Dass jede Form der Müdigkeit zerbrochen wird. Du hast so viel getragen, sagt der Herr. Das war so schwer und niemand hat es gesehen und niemand wollte dir helfen. Aber heute Abend wird es dein Befreier sein. Und du wirst einen Tag ein starker Befreier sein, sagt der Herr. Gib weg, diese Last geht weg. Ganz weg. Ganz weg. Wir haben einen guten Gott. On a un Dieu bon. Ein guter Gott. On a un Dieu bon. Gott ist so gut. Jesus, Jésus, ich möchte dir die Ehre geben. j'aimerais te donner la gloire. Du bist der König aller Könige. Tu es le roi des rois. Du bist der Befreier. Tu es le libérateur. Du bist der Gesalbte. Tu es le oint Und du bist mit et uns. tu es avec nous. Wir erheben deinen Namen On élève ton nom hier an diesem Ort, ici à cet endroit, in unserem Land, dans notre pays, über Russland, au-dessus de la Russie, über der de Ukraine, l'Ukraine, über der USA. de l'USA. Du bist der Herr. Tu es le Seigneur Und du rufst die Gefangenen. et tu appelles les prisonniers. Du rufst die Gefängnisse. Tu ouvres les prisons. Und wir geben dir die Ehre. On te donne toute la gloire. Halleluja. Alléluia. Gib deinem Gott doch mal einen Applaus. Applaudis ton Dieu. Halleluja. Danke, Jesus. Als Piro heute gepredigt hat über den Psalm 91, Quand Pierrot a prêché ce soir du psaume 91, hat der Herr mich so erinnert le Seigneur m'a rappelé an Petrus und Jesus, à Pierre et Jean et Jésus. wie Petrus diese Offenbarung hatte, Quand Pierre avait cette révélation dass Jesus der Sohn Gottes ist, que Jésus était le Fils de Dieu, der Christus, le Christ, der Gesalbte. celui qui est oint. Und Jesus hat gesagt, freu dich, Petrus, Et Jésus a dit, réjouis-toi Pierre, weil der Vater hat es dir offenbart. parce que le Père te l'a révélé. Und ich gebe dir die Schlüssel des Himmels. Et je te donne les clés du ciel. Und du wirst aufschließen. Et tu vas ouvrir la porte. Und niemand wird Et schließen. personne va les fermer, les Und portes. du wirst binden. Tu vas lier. Und niemand wird aufmachen können. Et personne ne va plus ouvrir. Ich gebe dir diese Autorität Je des te donne Himmels. cette autorité. Ich gebe dir diese Autorität, Je te donne cette autorité ein Befreier zu sein. d'être un libérateur. Und ich sag dir heute, Et je te dis aujourd'hui, hier in Heidelberg ici à Heidelberg und auch im YouTube, et aussi à YouTube, wenn du diese Offenbarung hast, si toi tu as cette révélation dass Jesus der Sohn Gottes que ist, Jésus est le Fils de Dieu, dass er der Gesalbte qu'il ist, est le oint, der alles überwunden hat, celui qui a tout surmonté, der den Sieg am Kreuz davongetragen hat, celui qui a eu la victoire à la croix, dann bist du unter dem Schatten des Allmächtigen. alors tu es à l'ombre du Très-Haut. Dann kannst du sprechen, Alors tu peux parler. dann kannst du proklamieren Alors tu peux proclamer. und es wird aufgehen Et ça va s'ouvrir. oder es wird zugeschlossen Ou ça bleiben. va rester fermé à clé. Und heute Abend Et ce soir, habe ich auf dem Herzen, j'ai dans mon cœur dass wir in diese Autorität hineingehen. qu'on rentre dans cette autorité. Ich glaube, der Heilige Geist hat es auf uns gelegt. Je crois que le Saint-Esprit l'a posé sur nous. Mhm. Und heute Abend möchte ich keine Gebetsteams rufen, Aujourd'hui, j'aimerais pas appeler des groupes de prière, sondern ich möchte Befreiungsteams rufen. mais j'aimerais appeler des groupes de délivrance. Seid ihr bereit Est-ce que vous êtes prêts zu sprechen, à parler, dass Gefangene frei werden que les prisonniers soient libres, und die Mächte der Finsternis zu binden, pour lier les forces des ténèbres, zu sprechen in der Autorität Gottes, de parler dans l'autorité de Dieu, Befreiung auszurufen über Menschen, à appeler la libération sur les personnes,
vielleicht auch über ganze Länder, peut-être sur des pays aussi, über Städte. au-dessus des villes. Ich glaube, diese Autorität Et je Gottes, crois que cette autorité de Dieu, dieser Schatten des Allmächtigen, cette ombre du Tout-Puissant, er ist heute Abend über il uns. est ici au-dessus de nous. Halleluja. Alléluia. Mhm. Halleluja. Alléluia. Und vielleicht setzt euch noch mal einen kleinen Moment, weil dann kann ich die Teams besser zusammenstellen. Rasseyez-vous, comme ça je peux mieux faire les groupes. Mhm. Halleluja. Armin, bleib gleich mal hier stehen. Du wirst ein Team Befreiung predigen. Armin, tu vas faire un groupe de libérateurs. Vielleicht Petra, Petra, Christiane un autre. und jetzt hat man da noch. Genau, wenn der dreimal kommt. Est-ce que vous pouvez venir, vous trois, devant? Mhm. Josua, du bist schon am Heimgehen? Ah, okay, gut. Okay, dann Ina darf noch kommen. Ina peut venir aussi faire un groupe. Mhm. Und vielleicht Hedwig und Lydia, wenn ihr Et auch puis mal j'ai aufsteht, Lydia, vous pouvez aussi da wo ihr seid participer. zusammen. Vous levez, venir. Ja. Ich schlage vor, dass wir heute Abend Je, pro- Befreiungsteams machen. je propose que ce soir, on Dass du fait des dich groupes einem Team pour einfach la anschließt délivrance. Et que tu und ihr werdet in der Autorität Gottes Befreiung aussprechen vous allez faire des groupes et vous allez exprimer l'autorité de Dieu für Gefangene. pour les prisonniers. Und ihr werdet die Pläne der Finsternis binden. Et vous allez prier les plans des ténèbres. Auch zu Contre. Hause. Ich Aussi à la ermutige maison. dich. Je t'encourage. Du kannst aufstehen im Geist Tu peux ouvrir à clé dans und l'esprit. du kannst sprechen zu deinem Gott. Et tu peux parler à ton Dieu. Du kannst Pläne Gottes Tu aussprechen. peux exprimer les plans de Dieu. Ich schlage vor, dass wir weitermachen mit der Anbetung. Donc je propose qu'on continue avec Und dass ihr l'adoration, euch la louange. einem Team anschließt, wenn du es auf dem Herzen hast. Et que si tu as sur ton cœur de faire un groupe, Und heute Abend nehmt diese et Autorität. ce soir, prends cette autorité. Spreche aus. Exprime-le. Spreche Befreiung aus. Parle, exprime la Sprecht libération. zu den Gefängnissen. Parle aux prisons. Sprecht zu den Ländern, die Gott euch zeigt. Parle aux pays que Dieu vous montre. Nehmt diese Autorität. Prenez cette autorité. Öffnet Ouvrez und schließt die Pläne der Finsternis. et fermez à clé les plans Rou- des ténèbres. Ruft die Erweckung. Appelez le réveil. Okay. Ok.